Purbalingga. Panggilannya Bapak siapa? Agus. Bukan kalau kayak Agus panggilannya. Bapak Agus. Loh, Agus gratis loh ya. Jadi boleh juga Agus. Ya, sama-sama. Masih menunggu lagi, proses lagi. Siapa nama Bapak RW kita panjangnya? Bukan nama panggilan ya, nama panjangnya. Ayo tinggal ini goreng-goreng surat dengan Pak RW itu lah.